Lamsogo Swrangchati Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Salka thana police obhijan khlaimani ulo khorokba siklarokno romwi kha Champamura amchaio. Borokni thani cash rang khobwi kubuni manwi khwnwirokbo mankha. Salka thana amchaio obhijan khlaimani ulo khorokba sikokno romwi mankha Champamura amchaio. Borokni thani cash rangno khobwi kubun manwirokbo mankha. Salka thana amchaio laithanai sal kisa swkang sikok khokmani patimung patikha, phiya Salka thana police borokno romwi manliya. Police rokno khaki rwmani yagulobo borokni sak tharmung kwrwi. Salka thana amchaio laithanai sal kisa swkang sikokrokni bagwi lukurok tongna jora nangwi tongmani, bahai khe sikokrokno yakni yogwi manna hwnwi. Hasteo lockdown ni logi logi curfew riphano sikokrokni dol lockdown ni bisingo Salka thana amchaini juda juda thaio khogwi bwthai manwi tongo. Phiya police puila sikokrokno romna bagwi obhijan khlai thani khorokba borokno romwi mankha. Aborokno twi Salka thana police sub inspector kokthumnairokno sakha. আজকে সন্ধ্যাবেলা আনুমানিক 8:30, 9টার দিকে একটা খবর আয় যে, মানে, এই ইস্টারালিয়া চাম্পামুড়া, এখানে বইয়া তারা জুয়া খেলতাছিল, তাস, জুয়া খেলতাছিল। এটা ঘটনাটা শোনার সঙ্গে সঙ্গে আমরা ঘটনাস্থলে গেছি। যাওয়ার পরে প্রায় তারা সোশ্যাল ডিস্টেন্স না মেনটেন করে তারা বাড়ির, মানে, মধ্যে জুয়ার আসর বওয়াইছে। তো জুয়ার আসরে প্রায় 15-20 জন আছিল। তো পুলিশের প্রেজেন্স দেখিয়া মোটামুটি 10-12 জন বাইকে গেছে। আর আমরা পাঁচজন ধরতে সক্ষম হয়েছি। পাঁচজনে ধরে আমরা আনছি। আনার পরে এখানে তাদের 12TC অ্যাক্টে তাদেরকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তাদের কাছ থেকে মোটামুটি 3000 টাকার মতো, 3200 টাকা, 3230 টাকা আর কিছু তাসের বান্ডিল আমরা উদ্ধার করছি। কি নাম তাদের? তাদের নাম হচ্ছে গিয়া সায়ন পাল, হরিনারায়ণ পাল, বিবেক পাল, প্রদীপ মজুমদার আর অজিত দেবনাথ। Laithanai Salka thana amchaio kaisa kainwi khokjakmani patimung patikha, omohai khokjakma bai borok tei bode tong kwrwngjak. Aborokno naitukna bagwi police rwma, repeat. Laithanai Salka thana amchaio kaisa kainwi khokmani patimung patikha, omohai sikorok bai borok tei bode kwrwngjak tong. Aborokno naitukna bagwi police remand o rohorkha. Yagulo borokno remand o bo rohorkha Salka thana police. Phiya manya tabuk samung kwrwini bagwi. Aboni yagulo bo khoroksa khoroknwi police chayani bagwi sikokrok tei sikokrokni phan manwi tongo. Tabuk borokno swngwi naimani oro tamo tamo kok ongkhor aboni phaising nahar tongo lukurok. Phiya naina nango Salka thana amchai kwbangma sikokrok khokmani patimung patimani yagulo bo sikokrokno romyagwi khorokba tas thwngnairokno romkha o Salka thana police. Hai re hai, hasteni Bharat ha kotorni pha Kailash Patro police hai re hai, hai re hai. Bemuk kotor coronani jarwi lockdown wngwi samung humung kwrwirokni sama bachakha BJP party 35 Belonia Mondol 14 number tei third number booth ni adongrok. Bemuk kotor coronani jarwi lockdown wngwi samung humung kwrwirokni sama bachakha BJP party 35 Belonia Mondol 14 tei 3 number booth ni adongrok. Belonia Poro amchaini samung tangwi chanai khung bwrwi ra ba chinwi kwrwi nukhungrokno chamung manwi chubakha. Aro manjakha Hukbar tang bidini montri Pranjit Sinha Rai, MLA Arun Chandra Bhowmik, Belonia Poro Porishod ni Chairman Shukla Deb Sarkar. Salgra bai Hangkor BJP bodolni tangphang Biswajit Das ni manjakma bai o salo chamung manwi chubajakha. Borokno karwi manjakha BJP mondolni adong Dhrubo Prasad Majumdar, Bwrwi Morchani adongjwk Shyamoli Budhuno khobwi kubunrok. Kokna thani hukbar tei beraikhe tang bidini montri Pranjit Sinha Rai sakha, nogo tongdi, kaham tongdi, nangya sak nungwi ta ongkhordi. আমরা বিলোনিয়া বিধানসভা কেন্দ্রের 14 নং বুথের 3 নং ওয়ার্ডে আমরা এখানে উপস্থিত। আমার সঙ্গে এই কেন্দ্রের জনপ্রিয় বিধায়ক অরুণ চন্দ্র ভৌমিক মহোদয় আছেন, এখানে সিনিয়র লিডার অমল মল্লিক মহাশয় আছেন, পৌর পরিষদের চেয়ারপারসন আছেন, আস্তে আস্তে। অন্যান্য যারা নেতৃবৃন্দরা আছেন। অ্যাকচুয়ালি আজকে এখানে সারা রাজ্যব্যাপী চলছে, আপনারা সবাই এটা মানে বলার অপেক্ষা রাখে না যে কোভিড-19, যেটি করোনা ভাইরাসের কারণে সারা পৃথিবী এক গম্ভীর অবস্থার মধ্যে বিরাজ করছে, বহু মানুষ মারা যাচ্ছে। এমত অবস্থায় ভারতবর্ষ যেখানে সারা পৃথিবীর সবচেয়ে দ্বিতীয় বৃহত্তম দেশ, যেখানে 130 কোটির উপরে আমরা বসবাস করি, স্বাভাবিক করোনা ভাইরাসের এই আক্রমণের হাত থেকে, সংক্রমণের হাত থেকে রক্ষা করার জন্য আমাদের ভারতবর্ষের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যে সময়োচিত যে সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, যে লকডাউনের মাধ্যমে তৃতীয় পর্যায়ের শেষ দিন, যেটি আজকে 16 তারিখ, আগামী 17, আগামী দিন, যেখানে তৃতীয় পর্যায়ে লকডাউনের সমাপ্তি ঘটছে এবং এমত অবস্থাতে এই সময়োচিত সিদ্ধান্ত নেওয়ার কারণে আজকে ভারতবর্ষের মতো এত বিশাল দেশে আমরা এই মুহূর্ত পর্যন্ত, আমি একটু আগের খবর, যেখানে 84,000-এর মানুষ আমরা আক্রান্ত, 30,000-এর মতো মানুষ যেখানে রোগমুক্ত আবার ফিরে গেছেন, মৃত্যুর সংখ্যাও বেশি হয়নি, 2500 ছাড়িয়েছে। কিন্তু এমত অবস্থাতে আমরা আমাদের এই সময়ে যাতে আমাদের ভারতবর্ষের সঙ্গে রাজ্যের মানুষ যাতে কোথাও এই লকডাউন বাড়িতে থাকা অবস্থাতে যাতে কোথাও অসুবিধার মধ্যে না থাকে, তার জন্য ভারত সরকার, সেই সঙ্গে রাজ্য সরকার, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আমরা বিভিন্ন প্রকল্প আমরা নিয়েছি, যাতে মানুষ কি বিপিএল, কি অন্ত্যোদয়, কি এপিএল, কি অন্যান্য কৃষক, শ্রমিক থেকে শুরু করে সমস্ত অংশের মানুষ যাতে এই লকডাউনে যেখানে কাজকর্ম বন্ধ, সেখানে মানুষ যাতে কোথাও তাদের খাদ্যের অভাব না থাকে। Abono karwi bo sakha, Montri Bokhorok Narendra Modi 20 crore rang juda juda package o swbaina sakhlai rwkha. O saklaimung bai kwbangma borokni kaham wngnai hwnwi bo khakamung rwkha. Hasteo chamungni biyal wngya na tei swkangni simino samung chengwi rwkha hukbar tang bedek hwnwi bo sakha. Hayung gwnangwi coronavirus ebrwma bai Bharat haphutuni chikonsa Tripura haste bo yokliya. Aboni bagwino hasteni montri okra lukurokno kok kwcharmani haphangni samo bwchanani bagwi. Hayung gwnangwi coronavirus ebrwma bai Bharat haphutuni chikonsa Tripura haste bo yokliya. Aboni bagwino hasteni montri okra lukurokno kok kwcharmani haphangni samo bwchanani bagwi. Chasalo Resham Bagan rwngnokni rwngphrwngnairok tei Khoyarpurni khoroksa khoroknwi rwngphrwngnairok miliwi khok 49 91 rangni cheque yapharwi rikha tei Belmuri Somabay Somitini bwkhaktwi khok 300 rangni cheque yapharwi rikha Banong Bidhan Sabhani MLA Ratan Chakrabortyni yago hasteni montri okrani phano rinani bagwi. A salo kokthumnani bwskango phai MLA Ratan Chakraborty tamo sakha khwnai naidi. সমবায় সমিতির পক্ষ থেকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে এই করোনা ভাইরাস মোকাবেলার জন্য যাতে যেভাবে উনি মানুষকে দুহাত বাড়িয়ে সাহায্য করছেন এবং যথোপযুক্ত ব্যবস্থা নিচ্ছেন এই রাজ্যবাসীকে বাঁচানোর জন্য, ওনার হাতে 3000 টাকার একটা চেক এলাকার জনপ্রতিনিধি হিসাবে আমার হাতে তারা তুলে দিয়েছেন। আমি এই জন্য বৌদ্ধ সমবায় সমিতির সমস্ত সদস্য সদস্যদের আন্তরিক অভিনন্দন এবং কৃতজ্ঞতা জানাই। Laithangnai talnwi romwi hukbar khai chanairok talnwi romwino arini ayang para thangwi manya wngwi tongkha coronavirus ni bagwi. Aswk simiya BSF ni bwkhaktwi bo gosimwi rijakya wngwi tongkha ayang thanani bagwi. Bisi kolok romwino ari amchaio tongwi tongo Bharat hakotorni lukurok, aswk simiya hukbar khai chawi tongo, phiyaba kwchar jorao ari khajakma bai ayang naro hukbar khaimarok naikini khaina eba nainani hinkhe BSF ni bwkhaktwi gosimung sanwi thangna nango. Laithangnai talnwi romwi coronavirus bemarni bagwi ari amchaio 49 number gate tala riwi kholopjak rikha. Abo bai belaino jwngjalo kwlaikha ari amchaini Bharat hani lukurok. Amchaini lukurok hukbar khaimani kaham bwthai de mankha abo saimaya tei ayang naro thana hinkhe bo tamo tamo mwkhwtwng kaham tong hamya tong abo bo saimaliya. A kokrokno tei kokthumnairokni bwskango phai tamo sakha khwnai naidi. আমার ডাটা আছে, মরিচ আছিল, এটা ওই সবজি। কতদিন পরে যাইতেছে কি পরে? হ্যাঁ, হয়েছে গা তো অনেক দিন ধরে। কতদিন হইব আনুমানিক? কয় মাস হইব? 2 মাস হইতো না গো। 2 মাস হইনি না 1 মাস। এমন ওই আগে ছিল তো। যা যা লাগাইছিলা শাক সবজি অনেক আসেনি জানি অনেক কেমন কোনো সার যাইতাছি। 2 মাসের মধ্যে আর যাইতে পারছো না? না, না। কেরে যাইতে পারছো না? দিছে না। করোনা বাসে দিকে দিছে না, না তো দিছিল। কতটুক জায়গা আছে এবার? আছে 2 কানি। কতটুক? 2 ঘন্টার মতন আছে। 2 ঘন্টা। এর মধ্যে রেগুলার কি চাষ করতা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কি কি চাষ করতা? ওই তো মূলা করতাম, ডাঁটা করতাম, লাল শাক করতাম, তারপর সে নাইলা শাক করতাম, যে সময় যেটা করতাম, বেগুন করতাম, কাঁচামরিচ করি। 2 মাস ধরে তো, লাউ ডুগা 2 মাস করি। ধরে তো যাইতে পারো না, না, না। কিভাবে চলে? ওই তো কিতা করুম, সাথে চাল ডাল দিতাছে, খাইতাছি। দিতাছে, দিতে লাস্ট কি লাগাইছিলা ক্ষেতের মধ্যে? ওই ডাটা ফেলাইছিলাম আর লাউ ডুগা ফেলাইছিলাম, না, আসেনি দেখতাম। এখন তো গেছো না? না। কতটুক সময় দেওয়া হয়েছে আজকে? 2 ঘন্টা বিলে। 2 ঘন্টার মধ্যে আবার আইতে হইবে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, পুরো বাড়ি বাড়ি গান। কি নাম তোমার? উষারানী সরকার। বাড়ি কোন জায়গা? ওই তো। এই জায়গাটার নাম কি? এটা শর্মালুঙ্গা ভূমিহীন colony. Bharat Bangladesh ari amchaio omo hai birmani koktwma khwnawi no cha salo thangwi naikha MLA Doctor Dilip Das. Yagulo hapang naikolnairok bai kok samani logi logi BSF rokni gosimung sanwi ari amchaini lukurokno ayang naro hukbar khainani bagwi thanglaisuni bagwi damnwini bagwi jora rikha. Yagulo koktwmarokno tamo sakha khwnai naidi. মানে আমার জানা নাই, যেমন এখন আমি আমাদের এখানে সাংগঠনিকভাবে আমার যারা আছে ওয়ার্ড প্রেসিডেন্ট এবং বুথ প্রেসিডেন্ট যারা আছে তাদেরকেও জিজ্ঞেস করলাম যে তোমরা জানো না কেন, তো ওরা বললো ওদেরকেও বলেনি। তো জানি না এটা অ্যাকচুয়ালি ব্যাপারটা কি আছে। আগে একটা সিস্টেম ছিল, যখন বিএসএফ এর এই গেটের মধ্যে আসতো, ওরা ওদেরকে পারমিশন করে দিয়ে দিত এমনিতে, এত হ্যাপাজার্ড ছিল না। এই যে এখানে আসলে ওরা ঢুকবে, তাদের কার্ড আছে দেখাচ্ছে, চলে যেত। তো এরকম কোনো রেস্ট্রিকশন ছিল না, এটা আইন মাফিকই চলতো। কিন্তু এই কোভিড সিচুয়েশনের জন্য এন্ট্রিটা রেস্ট্রিকশন হয়েছে বলেই হয়তো দেরিটা হয়েছে। আদারওয়াইজ এটা রেগুলার ওরা যায়, আসে, চাষ করে যাচ্ছে। বিএসএফ ভীষণ সহযোগিতা করে, আমি যেটা দেখলাম, এক্ষুনি দেখলাম। তো এই জন্যই হয়তো এই পরিস্থিতিটা হয়েছে, কোভিডটাকে ওরা বুঝতে পারেনি। আর এই যে ফসলটা কেন নষ্ট হয়ে যাচ্ছে, আমার কাছে ব্যক্তিগতভাবে ইনফরমেশন নাই, নাহলে আমি যে কোনো সময় সাথে সাথে কথা বলে এটাকে আমরা করতে পারতাম। আর এই তো আমরা এখনই দেখলাম, বিএসএফ ওরা প্রত্যেক জায়গায়, যেমন আমার এখানে তিনটে গেট আছে, সেখানে ওরাই কথাবার্তা বলে ওইদিকে বলে দিচ্ছে, ওইদিকে রামনগরের দিকে যে জায়গাটা আছে সেখানে ধান জমি আছে, আমরা এক্ষুনি ওদেরকে পাঠিয়ে দিয়েছি, ওরা ওই ওয়াকি টকিতে খবর দিয়ে দিয়েছে, ওখানে ধান কাটবে। আর এদিকে বোধহয় আরেকটা ইয়ে আছে, সেখানে ধান কাটা চলছে, এমনিতে কোনো অসুবিধা নেই। Thank you. Lai thangnai talnwi romwi omo hai patimung phiyaba MLA mungsa bo saimaya, aboni bagwino lockdown ni jorao hukbar khai chanairok birmano kwlaikha. Phiyaba paithago MLA thangwi borokno chubamung rikha, abo bai ari amchaini lukurok belaino tongthokjakbaikha. Tabukni BJP IPFT hapang phan phunukyawi elem bai bisingtwi kerongno thepawi yago naharna nai tongo TTAADC. Abobo haste phani bisingo tongnai. Chongmarini jora ukolok wngmani bagwi omo hai patimung patina nangkha. Cha salo kaisa kokdukni bisingtwi TTAADC ni CEM Radhacharan Debbarma Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bisingtwi omo hai hwnwi no kok sawi khwnarikha. Khana 2020 17ই মে বামফ্রন্ট পরিচালিত এডিসি প্রশাসনের কার্যকাল শেষ wngnai. Judio election a corona virus ni bagwi wngliya, aboni bagwi election ni kuno sujog kwrwi. Aboni bagwi tabuk asole Rajya Sarkar cabinet itimodhye borok administrator achuknani bagwi siddhanto khaikha. Ebong abo Rajyapal bono accept khainai, abo twi kuno proshno no kwrwi. Judio Songbidhano Sixth Schedule Article 62A 20BB o poriskar tongo, jodi desh o jodi kuno rokom durjog wngkha hwnkhe, tokhon jara tabuk ADC porichalona khai tongnai je rajniti dol ni phiyang thung, borokno 1 bochor hologwi mano, orthat extend khai mano. Abar 16 dhara onusare ADC jodi proshasonik kuno songkot wngkha hwnkhe, direct pore governor bono take up khai mano. Hwnkhe obo to abhyantarin kuno songkot ya. Abhyantarin songkot mane dol kaglaiwi oro pore wngkha, durniti wngwi oro pore wngkha, amtwi kuno ghotona ya. Kajei state government, Rajyapal, bo kha khaikha khe, chekha khe ain maniwi Article 62A no apply khaiwi jara tabuk tongnai borokno 1 bochor extend khai di mankhamu. Kintu abo khaiyawi borok tabuk proshasok achuknani bagwi khe rajniti uddeshe. Kajei jodi abo Rajyapal ni discretionary power tongo, bo nijebo take up khai mano, proshasok achugwi mano, ba chwngno bo jara ADC tabuk jara tongnai borokno bo 1 bochor bagwi extend khai mano, Rajyapal ni duita no khomota tongo. Kintu jehetu khomota tong phano noitik dik theke jara tabuk tongnai borokno 1 bosor extend khainani uchit tongmani. Jai hok, Rajyapal to bini power exercise khai ja khaija. Thik ase, ei bepare ani kuno boktobbo kwrwi, kuno montobbo kwrwi. Ja khaija, thik ase. Chwng etodin 5 bosorni bagwi nirbachito borok khaija. 5 bosoro sottota sohit antorik bhabe ja mano khainani chesta khaikha, kaje agami dino sujuk mankhe khainai, ei wngkha motamuti bhabe kok taikha. Chi rajniti uddesho sara to ei dhoroner tongmani kokya. Poschim Bangla o itimodhye besh koyekta স্বশাসিত সংস্থা, পুর corporation. A jaga boni ei corona virus ni bagwi election wngliya. Kintu jara aro jaga existing jara karjonirbahi mane tangnai executive tongnai, political executive, borokno o jaga 1 bosorni bagwi power ri rikha. Emonki Siliguri Puro Corporation CPM ni yago tongo. Aro bo haino meyad ses wngkha tabuk o jagani CPM porichalito Puro Corporation ni jini chairman Comrade Ashok Bhattacharya no borok o jaga power mane extend khai rikha. Firhad Hakim no Kolkata Puro Corporation khaikha. Jodio Boro Territory Council, Assam o, a jaga administrator bo achukha. Assam ni gotona wngkha aro jaga election prokriya ongoing. Tarik turik wng thangkha. Aboni bagwi sangbidhanik bhabe agini songthok tongkha jaga. Sei karone jaga administrator achugwi mano. Chini oro to amtwi porjayo kwrwi kho. Kajei chini oro obo khaimani niti rajniti uddesho no obo khaijakha. Ei bishoye kono sondeho kwrwi. Rajye Na, ADC elaka o muloto chathai ni kaj to rajyo sorkar ni khaina uchit, kintu proyojon onusare ekebare no nogonyo, karon tamni bagwi hwnmale ekjon poribar 50 theke 60 taka ni bising sahajyo maya. Ei je mairum free rikha, mane PG, priority group ebong BPL poribar. Ekta poribaro 25 kg mairum mankha khai 2 taka, mane matha pisu rwi sahajyo khaikhe 50 taka matro sahajyo mankha. Ei taite rajyo sorkar kono sahajyo khaiya, jara ration card kwrwi, jara APL, jara tangwi chanai, barti kono sujog kwrwi, borok 5 kg mairum bai ekjon borok tamo khe thangnai. Kani sei dik theke mane sanghatik mane neglect borok khaikha, abo wngnani thik ya. Ar ADC proshason to serokom bhabe chwngno rang puisa riya, chwng tamo khe sahajyo khai manna. Chwng jara sobche uklok klaijak, huk khai chanai, borok tei borok no chwng sahajyo khaikha, 26,600 nukhungni borok rok no chwng sahajyo khaikha, 1000 taka rwui. Ar ses khaiwi jara ration card kwrwi, abo hai nukhungni borok no chwng je mansak sahajyo khaikha. Ar ei je nobar watwi phai jara khotigrosto wngnai ADC elaka, borok no chwng je mantwi sahajyo khaikha. Kintu chini sahajyo bo taibo porjapto dorkar tongmani, kintu serokom bhabe rang puisa rajyo sorkar theke maya, central government theke maya, ar budget bo ses dike, election bo mane bo tabuk cholinai, eboni bagwi asole jerokom bhabe chwng taibo mane ei corona virus ni jara durdisho obostha jara tongnai bono pase bachana dorkar tongmani, chwng bachai maliya, abo ottonto dukhojonok. Kintu rajyo sorkar jodi sohojogita khaikha khe ei jinis khaima khamu. Tobe rajyo sorkarni je mane je sahajyo abo sanghatik bhabe limited. Sanghatik bhabe limited. Abo kono motei thik ya. Ar jara tangwi chanai krishok, bono kono sahajyo kwrwi. Krishok ei je tamo jojona 2000 taka mankha. Asole abo bo onekno bonchito. Jara bishes kore Tiprasa rok, tribal rok, borok oi bini thaguni mungwi jaga, abo sekakjakya, bini thago thwi thangkha. Abo bini oi 10 kani jaga tongmani, bwsa bwtwi suk family wi, tak pach jona bak wngkha, pach jona borok jaga khaio, bongni kagoj potro kwrwi borok manya. Thik Kanchanpur Sosti Somobay Somiti name koyek hajar krishok poribar borok manya. Jompi Hill, mane Komola Society ni under o tongma bai bongni mungwi jaga kwrwi, hwnkhe society ni mungwi jaga, borok o jaga sahajyo manya. Mane krishok rok bo haino sompurno bhabe deprive. Se jaga bachaui chwng ADC proshason theke jara kheti beti khainai borokno chwng ada kani jaga khainani bagwi 6700 taka rwi chwng sahajyo khaikha. Kajei chwng obo total bising tongwi krishok rokno serokom bhabe sahajyo khaikha. Kintu rajyo sorkarni sahajyo khubui no nogonno. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabo sike kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang lachu khlai palai thani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngwi nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.